Les Océanides. Fille de Thétis, la féconde mer, fille du vieil océan, où les flots roulent autour de la terre et ne s'endorment jamais. Échille, Prométhée. Seul avec la douleur qui partout l'accompagne, un soir que le poète errait sur la montagne, en regardant la mer dérouler au couchant, un murmure, une voix lointaine, entrecoupée, l'atteignit. Son oreille était-elle trompée? Non, sous les vagues sons de cette mélopée, il reconnut bientôt les paroles d'un chant. Que fais-tu loin de nous, sur ces hauteurs sauvages, enfant né sous nos yeux, enfant de nos rivages, que nous avons bercé dans nos souples roseaux? Fuis ces sommets, ingrats comme le cœur des hommes. Point de doux entretiens là-haut, point de doux sommes. Viens, redescends vers nous qui t'aimons et qui sommes les filles de la mer, les déesses des eaux. Amis, n'avons-nous pas, dès longtemps, la coutume d'endormir le chagrin, d'adoucir l'amertume, d'étancher de nos mains le sang et les pleurs, au sommet d'une roche inculte, inhabitée, quand, ravisseur du feu céleste, Prométhée souffrait silencieusement la peine imméritée, qui monta jusqu'à lui pour calmer ses douleurs. Ce fut nous. Notre foule à peine est avertie. Elle prend son essor vers le mont de City, qui du fils de Japet est l'implacable autel. En vain du noir vautour il était la pâture. Nous, perçant notre vol sur son lit de torture, nous lui parlions d'espoir et de gloire future, et nous versions le baume au flanc de l'immortel. Siècle évanoui, dont s'efface l'image. Dans l'univers, alors, tout nous rendait hommage. Notre divinité rayonnait sur les flots. Au départ, au retour des courses maritimes, le pilote à nos pieds immolait des victimes, et nos grottes d'azur, ouvrant sur les abîmes, nous répétaient sans fin les vœux des matelots. Du superbe océan, nous étions la famille, nous étions la tribu célèbre qui fourmille, comme les flots pressés dans ces vastes bassins. Aux heures où s'endort le vent longtemps rebelle, combien du dieu des mers la puissance était belle, quand, pareil au pasteur d'un grand troupeau qui bêle, il menait après lui nos ondoyants essaims. Et quel beau jour encore dans nos riches annales, quand, sous un vent d'avril, aux heures matinales, l'écume de la mer soudain frémit sur nous, et qu'on te vit sortir de notre bleu domaine, déesse de l'amour, belle Anadyomène, Vénus, beauté divine à force d'être humaine, dont tous, hommes et dieux, embrassent les genoux. Que de moments passés à mirer aux eaux pures, nos épaules d'argent, nos glauques chevelures, qu'étoilait le corail et l'ombre du rocher, que de nuits à nager près des plages sereines, à folâtrer, tandis que nos sœurs les sirènes, attirées à l'écueil par leur voix souveraine, la barque désireuse et craignant d'approcher. Cet heureux temps n'est plus. Nos royaumes sans bornes s'étendent désormais solitaires et mornes. Plus de joyeux ébats, de fêtes ni de jeux, hélas. Pourquoi faut-il qu'un tel pouvoir expire? Un Dieu plus grand que nous a repris son empire. C'est lui seul maintenant qui dans les eaux respire, lui qui fait leurs beaux jours et leurs jours orageux. Eh bien, n'importe, ami, n'importe, sur nos grèves, viens promener ton deuil et ta joie et tes rêves. Viens par les sons retents ou par les suies plus doux. Si, déesse des mers, nous en fûmes bannis, nous y restons encore, fantômes ou génies, et nous avons toujours de vagues harmonies à chanter aux passants qui se souvient de nous. Viens donc, viens, tu sauras par nous bien des mystères. Nous te dirons l'hymen des ondes et des terres, l'océan, ses vaisseaux, ses monstres, ses forêts. Nous te révélerons par quel ressort occulte la mer, quelque dieu qu'elle rende son culte, tantôt baise ses bords et tantôt les insulte. Viens, tu n'ignoreras aucun de nos secrets. Ainsi chantait le cœur apporté par la brise. Cependant, le poète écoutait, l'âme éprise.
Pensif, il descendait l'âpre escalier des monts. Il atteignit bientôt la grève, où le flot croule. Et là, des jours entiers, oublié de la foule, il vécut, l'œil fixé sur l'écumentoule. Il fit son lit dans l'algue et dans les goémons. Cœur sacré, disait-il, blanche océanide, qui m'avait rappelé de mes sommets arides. Chantez, je noterai votre éternel concert. Est-ce à vous que je dois, fille du grand Homère, tant de rêves pressés dans mon front éphémère? Ou n'est-ce pas plutôt ce Dieu de ma mère qui m'a dit « Sois poète et viens vivre au désert ». Et puis ses visions, ses hymnes, ses pensées, au sable de la rive étaient par lui tracés, avec un roseau frêle et tremblant dans sa main. Poème de tristesse ou de joyeux délire. Vous qui passez au bord, hâtez-vous de les lire, hâtez-vous, car s'il vient une vague, un zéphyr, rien du livre effacé ne restera demain.